Ju sanga chu mite pao le welcome speech, kipa thuseina ahin kan sei. Hichun ju sanga chu mi lhom kati le um pon ati uvin. Kan sei tapoi. Thenkhom hinkho thusim, keiin ka thusim themcha khat kaseidoh nom in. Khatvei som lhah chun kan sei tai. Ahivangin, tu nao le nao tamjo ngailu a nang phat diu kahepon, kana tahsan pon. Hia namai u kamu jeh in, themcha khat kahesoh nau kati le hai. Ahilou le, kalengvai nau kati le hai. Themcha khat kaseidoh nom in. Pu Konjang a kona jong phat nam nalai ati jeh chun. Keiu hi, ju sang kasei tai. Bilei hi, Bilei khun phutdoh hi, pasal gup ana hiuvin. Pasal khat chu chan neilou hinkho ana mang tan. Pasal nga chun Bilei khu hung kisem ahi. Hiche lah a chu keiu kapa chu milai ahi. Hichun hilang chu hin sei kit leng, kapa history toh kan sei kha kit ding ahi. Hijongle, hiche hin dan themkhat kasei nom in, ju sangin kasei tan. Pate kihoulim uvin, min khu bol a ahile, neh le chah nabol in, ju nom sa nom abol in, ana ji bou me. Eu khobol hi, natoh toh, lampi bol toh, khobol toh, chomkhat cha hinkho nom nakimang kha lou, hinkho atiuvin, athi kon u chun, ana kigui chamcham jiuvin. Hichun ju sang kasei ma bangin, Bilei khu hung kichonna hi, hilai hi athum channa ana hung hi in. Genthei tah in hinkho ana kimang in. Hichun, angai a chu khu isah nai le, ipu ipa te custom dungjuiya upa kitung ahi. Hichun kah lah khat le, pa te khang kigam tan, nahon in pu te khang kigam tan. Chate ho loi in, khu iti kiphu ham ti hi, amal lon an sei ji teng u le, hilai na lou thei le hipon. Ilim hu vat jen jen ji ahi. Hia chu thu kisei ja, hung kipaodoh kha ji. Hichun chule hin ju sang kasei ma bangin, numei neilou te kahiuvin, pasal ngen beh sagi kahi nge ti e kanu le kapa chun. Ahivangin, pasal thum, pasal sagi lah a chun, li chu kana hin nana uvin. Kei jong ahenpa bana kana hi in. Hichun, hilai Bilei kho thum ang kisatna kona ang kilen lhah chun, 1956, Phayang ang kilen lhah lhah chun, tulai Phayang ho lang thing ho hi, thilha te chenna nganei bou ve. Hilang, Takho lang, Neoja lang, tua, Toyang te chenna in tom, ipi tenge. Hilang jong khu sam kol kolna, sam vavana um tet kin ahi bou ve. Hilai jong hi, hilai ta, hilai ho jong hi, i kache a le, sam ho kithol tholna, jol peng pung ahi bou ve. Hijeh hin, Phayang kichu chu chun, ka upa chu, kijing man lou ven, jan khat ham, jan ni ham ana in ahung thi tan. Tulai doctor jong umlou ahi. Ahung thi tan ahile, kanu chu akap, akap, akap ding. Kapa hi thinglhang chen, khulai Pangphung kachen uva khu, hatah a na ding a na a thi ding, thi ding kon nei le hilai chun, Thingkhoyam sanga ana tah jo chapang khat chu anu nop laitah in ahung thi in. Hichang thi thi chun, kapa chu ahung damdoh in. Ahile, kum ijat ham khat, chomkhat na kim kit in. Pona ki, apona ki chang na kit in. Genthei in khu kimang kit in. Ahung, ahithei lou phat in khatcha, kho cha nei chu ahung kile le kit in. Hilai in. In ko teu. Koileng te, Longa Koileng ten, ai chi gam hi, cheng tau, cheng tau, ati vang kicheng hi. Akichen le, ai lai mun a chun, amasapen tan ka u chu, gollhang tulai, apa chu choi lai ta ti le hi. Ahung thi nai le. In lhomna kal chun, khopung chun kap kap ding, nai vang chun, an lai chu, anu se, kan mu chu lai na le se nin, angol lo ta. Lei lo le he ti he. Hiche lai, hung kichen chen chun, anao kijil phat jong ahi tapoi. Ate nungsan, pi nungsan khom te ahitai. Akap, akap ding ta ne kin Pathen in apeh le ma ti thil hoiya hi. Ginchat lou beh chun hung kikop mo in. Ahile. Hiche chun, kanu le kapa hung kilhem in. Hung susu chun e. Pu Lutong min tampi kisei jongle. Kan pun te. Hichun kana. Kaka jouna Pathen kakana. Angai le ngai lal jai ka taona hi. Pathen in apeh bun te hichun. Adang sa pon te. Pathen theng khoyam man ti hi. Pathen theng khoyam mo mo de. Ken jong Pathen na kan tong in. Selmei a kon in, Thawai a kon jong. Juna la, juna la, ka du ka ngai tampi ju. Ji lai lai, hun ji lai lai kan ngol a. Ka hung doh a Pathen kan bel hi. Hia hi tua ka chapa masapen tah ni dalha jou nu sanga hi. Ahi ya theng khoyam hi min lam te pun te. Pathen theng khoyam tang kisa ai. Hia chu. Theng khoyam hi. Ang dini a pet ti dai. Ang gol hena pet ti dai. Chun ama hi achihna chom beh hi. Achihna chom beh hin, kei jong imai gel behseh lou. Mi khat nahi. Hichun tu chunga thi dinga kilom lou beh. Ka ngaito a kahi le. A upan. In dalha le. Kholanga ka kum lha le. Ka ka lai chan jong. Athi dingin ka um kit in. Ka thil le thil khoyam hi, thi hi kong ka thi teitei di dan ahi. Thil dan kam. Ahol ngam jong kihoupi ma hilou. Ka lhun lhun le. Ka lhun masangin athi tan. Atheng khoyam jong chu, yu sang chu lhun lhun sei tan, hung podoh hiu le. Mu jong ka mu lou ding ahi. Hung podoh phat u chun kei jong ka lal mama jengin. Ahile. Ka naovin chuti geiya taona ngaichat le. Pathen in na khat natoh ding hinte. Ti ka kinepna a chu ka hung doh in. Taona kiman le, aphachom tapon. Hia hi, hilai, ka hung chen uva hi, ka nu chun, ka u tong le, athia chu ka nu chun. Hol khoyam jong nangma lheng mong mong hi. Kithi doh lou nahi. Avana, tu chunga, na thi jong hi. Na hi jong hi. Tong le na hi ai bo be. Ana ti. Ka nu chun, akimu dan mong mong si. Ka pa chun, tuta Pathen in, mi le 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 nge he, na man dan se, ati pa na ti he, ati. Seidan na hin, tam de ka tu um de le na thi dai tai. Tong le, ahung thi le nang damdoh thu ai bo be ati. Hia chu. Kevin sung thu hi. Ka la khat le, i kina a, i vang chun. Ka kivet le ka kilungset le ji nahi. Midang in numei tapeng bom in, asangkhol sop ding beh, akhop sop ding beh anei kit. Keu chu sangkhol sop ding jong lou, khop sop ding jong lou. Ka ne u ya ni ka dum ne ne nyon ka nu beh lhep ti lou chu. Lhep lou ji. Tulai kan tu bang hin. Ana kikhan lang le. Atong lhun te numei hong chun khat nong lung vet thi. Khat nong lung vet thi. I khan tu lou mo ra nu tu. I ngai le po ka ti nai poi. Hilai a tu khat ding na khat ka kiven kiti chu chi lou hi. Ya tulai khang chai le. Ahi mong nyon kiti a. Ka kijen hi. Hilai khang chu. Anao pa mong mong, pa mong mong, sangkhol kilo sop lou te. Ina kihi in, hichun, numei hina chun, tun thin khoya mi. Pasal ni bo ahung bin. Numei, Li sang ang. Ahile, kei jong, ajohna lamin, Chinbem le Lhingnithem ahung. Kana toh nin. Kapa pen a numei penbompi kanei lou jeh chun. Lamkhutin hi, adileng le, mi sagi, golvah ibol le kati, ani set set. Hijong hile hi, ajeh na mata le. Hoitah loupi tah a, deitah, gollhang a kitu a. Milu mila kitu le. Ni sagi bol ding kati. Hiche ni sagi le kibol ding ham kati le. Numei um lou, numei um lou dan chu nasatah a sei ding kati. Hichun kakho le ni sagi. Ni sagi bi be chu ipi bol ding ati ham ti. Ati no tho ai. Ni sagi sunga chu bong tha le, vohcha tha le ham. Neh lhum kei kei ding. Chutah le, aman chu lhadoh ding kati hin. Kachate khat cha jong, kangaito uva jinei jong aumpoi. Hijeh chun, lamtin chunga kilhem a, hung kihi hi. Ni tun, upat lang kigol in tin, khankho in kho sei thei ta ham kati le. A u chon in, eidalha in, kangaito uva kahile. Kei jong hi, behseh un, kapang a ati. Hiti hin kho kimang tan ahile. Tu chunga Thinkhoyam history thusim hi, khat uva phat in sei uvin. Ama hi atamjo, Meitei tah koma, hung ahi chun, ama hinkho hi, kanu le kapa in, Pathen henga taodoh tabang, hinkho ahi kati in. Ahing sot tah koi hi, kan kote ho. Ahile ipi ti a tai hi. A upa hinkho pha jou lou. Va hinkho dalha ham ti hi, kangaito uva kahile. Numo vang kasa in, ahin. Lam kana vangset lam jongle, achaten, Suhlun te uchan. Kapa in, mihem tohkhah ngailou, soja in dangkalin, asana ta joi sam le. Touthang a dingin, Bilei te lutong lha a dingin, lhan sung chan katung dong kampo lai uvin. Vangset um le jongle Pathen in, chinu sanga, vang in pe vang ape a, hichan geiya, api le pu a jong aga minphah thei a, apa jong loupi tah a, hichan geiya lhan sung atun jeh in, kipah lou thei kipon. Hijeh chun u le nao tu chunga, hung ho jouse hin, nanei u, ahilou, natoh ban u, khoh tahtah tampi, nadalhah u nang thei lou ding. Hijeh chun aphat nam nalai le. Hijeh chun chan gei kasei in, aban chu sei kit lang. Kolang peh le chu, adang chang sei pong kate. Kapa lhan sung chate natun jou uva ahile le, kana hin nalai le, kapa hinkho thusim sei nang tin, tun vang Thinkhoyam hi. Ama hi, Holngam ahin, kei kahin, ama hin thum seh seh pasal lah hin, ama hi akibol thei dan chun, Pathen in vanglam tom beh napeh ahi. Hijeh chun, kei jong hi, Pathen a kakipe lheh kati ahin, kapha jou pon. Vang kanei jou pon, kanu le kapa in eidalhah pi. Gou ho loi jong, kachat hile, pu kasu jing them cha cha uva ahi. Ahivangin Pathen in, kanu le kapa gou chu jatpi kalo le le tan. Tuhin, kachat le hile, mi koma pon, he kaji kata nadoh ding ahi. Ahivang Pathen chu chan gei chu, doh behseh ding nakoi pon ahi, Pathen kathangvah jin ahi. Kingol lheh hen lang. Himo lheh jongle Pathen in vang, mi koma pohsui dingin koi pon ahi ti kakilep ahi. Hijeh hin tu chunga kanaopa chate ho loi in, hichan gei lhan sung natun doh le jong, tang katahsan pon. Kamai katah ham kahet lou lai hi. Hijeh chun, midang dang utong lo dang dang ho vang chun, ipha po lai khat in tin. Aban tung ho ding in kho khel u le kathei hi. Tu le tua Bilei a jeng lhan sung na chu, Solun chu false. False ahi ta jeh chu, false pe ding pa ko ham tai le, Pathen in pe le hi. Bilei sa pa nang pe jou pon tin. Phat hin pe ding chu Pathen ahi. Hijeh chun, u le nao, tunia um uva, Pathen khoya mi chu di chu. Hichan chu ka sei e. Ka sei sei, ka sei sei, lang behseh ponte. Ahi jing dan tah ka sei e, ka kipah e. Tun, Stol Apau, ama jong phale, CC Pula pat ahung hin. Ama hi Army MC, aman phat thum in na pe kit ing te. Ka upa le ka pa toh, ka naovin asei ta le. Sei talou ding ham kati le. Akipah lou toh ka kibang in, ka kilou thim in. Hia chu achaina kei a kha kon cha khat na chu kan sei ahi. Ka ngaito ahile sei ding atam mama jeng in, ja ka naovin sei bang in, ama kitam sei jong le tuni hi. Tuni a hi kasei lou ahile ka pa, ka pi le ka pu vang hi ahinkho hi kasei tam ahi lang le ka het behseh um pon ahivangin. Chulai a ka pa hi ka pate lah dinga kin jong ka pa tah tah kana nei hin. Chupang ho thusei mai le. Kho kan het doh phat na ka pa tah hilou chu an sosah phat na chan kana lhung kha hi. Ka ngaito jeh ahile, ka pa le, chulai ka nu hi. Chulai abei chun hin jong ka hung in. Ka lap lou ding tham kati hi nei vang. Ka lungmang chu ka hung lap nana in. Ahin ka ngaito ahile. Injun ka pa nan sei ta in, ama hi aniau pen ahi jin. Hiti lou mo hin. Kei ka ngin te ti hi ka matahsan lou hin. Nen la. Ei bai lou le hon. Tun. Athi chu athi ta jong le. Akichai ta jong le. Tunia, chulai in a hi, hichan hung kibol louna pen ahi jin ken jong. Ka nu hin, ka naote ni hin. Neminthang le Solun hin, chule aloi ten, aloi nu ten ni hin. Amani koma. Chang khat chang ni hung sei nge, kipa thu sei nge, tong ding doh kei mi mi, adang hi sei ding um behseh pon. Tuin, ka nu in ni het ding chu, nga kisei ta mai hen lang le, ijong. In tum song kei ta in, aphat chai kimuto talou diu hin. In sum tap kong a nop tai kong na phat jong um talou mai thei hin. Ti mai hen lang le. Ka sin he ta. Insunga lung hung nia. Mi lomcha nei jong le. Tunia. Lolhin ni kiti ta mai hen. Pasal pipi. Hichan a, ka naovin. Hitabang an bol doh, na chunga kin jong. Imachan kan kitopi jo poi ka nao, ka jo kham kham a. Kan run ti chu nei ta. Jong le. Tunia, ka pi le ka pu, ka pa keu talou a, ka pi le ka pu chunga. Ka naopa in hichan an bol hi. Ka ngaito le vang kihol na ki mai in tin. Chila ho jouse chunga Pathen in vang eipe men tauhen ti hi mipi lah a kan phongdoh nom in tin. Chukit le, tuhin insunga, avai hom pen ning ka nao Solun le ka nao Hoineo hoi an tan. Inu hi masanga banga hung lungtah talou ding ahitan. Neo cha hin. Neo cha cha hi, mai hung lung neo nom in tin kiphin nau min tin. Chuchu nangnin, apoh dan nathem hon ding ahitai ti hi, ka naote ni ka lhah nom hin tin, chule ka nu jong. Anjon nan seitan ka lungmong mama jengin. Nasei bangin ka pa chu hi an lang le. Achang hi teng la dei kasei thei lou ding. Ahi nangin, namou le nacha khan lou a. Insung a vai nan hop ding hi, insung kitoh na pen hung hinte, ti hi kasei nom hin tin. Them lou kahin. Sei lou ding kati le, anjo khat le ka naote an lang ka nu jong le. Asei nom poi ti khat nam ti tia chu. Amaho chunga kipa thusei dinga kahung dingdoh le. Ahin, chun. Mi mina kasei khel ngaidam uvin kakipah e. Tuhin houlimna hi khosung haosapa napeu te, masapi ni. Mi lah houlim ding, abol thei lou lai jeh chu, He pa, nangma in neihin khel in, ati hi. Hijeh chun tuna hi, ichapa khel a kahung ding ahi. Amasapen in tunia, tahsa lam kiloikhomna hile chief guest iti diu ahi. Amasapen in jana chang dinga lom kin thempu Reverend Thangkholun, Pastor CBC Gambih number 3, chukit teng le tunia Songphuna kin hin gong Noikhoneng, chule Sulun, insung mite, phat masapen in nangho jana salam kahin pe uvin ahi. Ani channa in, jet le vei sah le langa kona hung Pakai lhacha ja um tahtah. Chukit teng le government officer ja um tah, chukit teng le haosa lamkai, CSO lamkai ho jong ijat ham khat nahung jao diu katahsan in, tuni a Belei vang khojol a hitobang kin a insung mite, khosung mite, khohsahna nahin nei uva, neihung lhahpeh jiuvin, khosung haosate langa konin kakipanau kahin phong uvin ahi. Leiset chunga hin mihem tamtah in athi in, ahinla athi jouse hi koima in song aphupeh jou pon ahi. Tunia song iphupeh u, kei dingin kapa ahin, Pa Thinjam, ama hi vangpha kasah in, chukit teng le song kiphut hi in neite hin ipi dinga iphu u ham ti pa hi nalunggel khat um inte, kei gel dan in jong song kiphu hi lungmonna ding ti ahi. Song imu teng le iji mel, icha mel, ipa mel a kimu a, hiche chun mi lungmonna apeh ahi. Hiche hi sumil pou tin, chukit teng le ilhamonna diu chu tulai hin alhangpi a chun song chunga hin ithusut dan ho hi jat chom chom um jin, hitobang thina a kona song phu kiti ho jong hin igel a ahile, ingailut mong mong lou ahile akiphut thei pon ahi. Tunia hin angailu mong mong uve. Vannoi leiset kichai ni geiya, hiche song hi amut thei chan ni geiya dinga hi, insung mite in apau, apiu, apu angailutna hi chul ponte ti hi katahsan in ahi. Chukit teng le thi dan, ithi dan u jong jat chom chom um kit in, insung mite lhamonna dinga kasei nom chu ahile, isei ma bang u chun, tu chunga thina ito hi pohna aum in ahi. Akipuna ahi. Koiham aji thi lam helou ding, kin jong kato ahi. Na vangpha kasah nalai uvin ahi. Hospital a kilum a kaji itia thi ham ti jong kihelou. Kacha hoiya um ham jong ti jong kihelou. Hichan gei khop ma chu Belei vang khojol a hin kisei hen lang hile, kei thohna sangpen in kati nom nalai hi ti lama chu kisei ahile. Ama aji, naji nachate in, naloipa lhamon thei in, kei vang chu kachate toh hospital a ka um a, kaji chu in lama thi ahi. Ni thum jouvin jong kahepon ahi. Ipi ti kahet ding tam kati, mite ho taona kangai jin, kaji hi iti ding tam, koimacha jong kidong ngam lou ahi. Mite taona kangai jin, ni thum sungin taona a kon hin kahin hechen in ahi. Ahinla hitobang kangailut lheh vang chun song phu ding kati le, song jong alhan mun a kiphut in, tunia la hin bol u chu kangai ahile, lunghalam lheh jengin, kachapan jong eidalha kit in, kalungna behseh jengin, la khat beh bol nge kati le, kabol, kagel gel vang la khat cha hung kondoh pon ahi, kalungthim ahi. Song chunga sut ding la sentence ni beh kati le, kagel gel le, la mong mong kondoh theilou, mi jeh a nei bolpeh uvin kati le, athuchang hin sun in, akai nasempeh nge ati jiuvin. Ahile kondoh theilou, ahinla kagel a le Pathen pha asah ham katin. Chule chu akijah teng le kikap kit ji ding na. Pathen lhacha khat kihi a, ijeh khat nung sanga kaka jing le chu dihlou ahi ti chu kahen jeh chun, kachapa chunga chun Bible chang, Pathen in eipeh ahin, Pathen in akilah ahi, Pathen min chu nunnom hen, ti chu kasut. Hichea chu kalungmong ahi. Hichun tuni in jong, insung mite jong, Pakam in jong seitan, Belei vang khojol a dinga chu hitobang hetjingna song kiphut hi, iphut lha lhon nauvin, ahinla tunia hi first ahi ti chu, tu le tua hi first ahin, aban kit teng ule second, third jong hung hi mai thei. Ahinla kipa um kasah in, khojia hoi jeng ahin. Chuchu ahin. Chukit teng le, hiche song chungchang hin kasei nom neocha khat chu, khosung mi, insung mite in, song hi Pakai lhacha, Pathen lhacha thempu khat in, athensoh a, ahahsel ahi. Khonung teng le ajem khat chang ikhel thei lou diu ahi. Hiche khel khel chu Pathen in athu atan ding hi asah khum ahi. Song iphut uvin, ijai ji pouvin ahi. Hiche chu khosung mite in ihet diu dei um kasah in, ibol uve tina chu hipon, khonung teng le, konja hi anam, Pakam te an bol nom phat nu le, chua sanga hi, nahon lai chu sumang vo keu an kisut uvin ngan ti mai tiu. Ahinla jeng chu um talou ding hi. Khatvei kisun chu atonsot a hing ding ahitan, hichun kei jong kachapa in ahin ngansena chunga kagel lai le, isei ma bang chun nabol hoi mama uvin. Hithei lang khosunga hung jouse hin mu jiji le pha ding ahin. Langa vang hi avegun a vang chu mi vang chu hung lou ding ahin. Hijongle khosung khat hina a hitobang thil tamtah lutna nin bol hi khosung khat hina in, kipa thu kahin seiyin, Pathen in insung mite, chukit teng le akiphupi ibonchauvin phatthei boh tauhen, chan chu tante kakipah e. Tun sei ma bangin, abana houlim dingin, Pu Letjang Thombol, pute ama phat napeu te. Kipa ume, u le nao hoiya tuna isopiu, ichaunau, kina ihung lhah thei jiuvin, Pathen kathangvah in ahi. Khatvei athi ni jong chun kana che in, athi ni chun, mi hi a kitem jou poi. Ajeh chu angai lulu akihipon. Dammo veiset len lai jeh chun khomi jong hung doh jou lou, u le nao tampi. Avil nom, alha nom jouse jong chu, hiche jal a chu koima hung lha thei talou ahi. Tuni vangin, mutum le kibe tapouvin, jalen tah in, isopi pau, ichapau, lhansong dona ihung lhah thei jiuvin, Pathen avelin kahin thangvah kit in ahi. Thinkhoyam hi kapen kum hon hung kibang chan in, 50 ne, kei jong. Keini kamin kakikou hon in, leng khat kahon jeh chun. Hita chu kakisot a kamin a kikou jeng kahon a. Kalah le ama chun, kijana lou chun, Pu Neo ti ji nai. Ama ihet bang uvin, ama hi nahi mi pha hi. Mi lungjang, mi pha khat ahi ti chun akihe. Tukum sung hin ipi ti ta ham. Kei vangset ahi, katute vangset ahi, ipi ti tam. U Holngam, amasapen U Holngam ahung thi in. Aman kagalha jou tapon hiche jong chun. Abana, alhan semin hichea Thinkhoyam thi ni tah jong chun. U Nemneng in hoitan, atahsa tan itemin, henge phat hin venge katin, kagalha thei kit tapon. U Nemneng hin gel hen lang le, atute cheh vangin, hilang a lang kei khat a tamtah igel mei thei hi. Ahin, Meitei pau kisei le matang cha te bak ti, aphat na gom kom a lamchang in atu lou jeh chun, U Holngam te chunga hin kagalha thei hi ne. Langkhat na chu itam khat tute kah la kisei le, U Holngam hi, tute lah a jong kiha het pen, pute ngailu pen khat jong kana la ne, kana het ne. Pate ho jong chun, ana kiha hetpi in, U Holngam hi. Thinkhoyam ho hi le, aneo langa jeh chun kapate hon aha het, kihot vang chun kakiha het jep na ve. U Holngam jong hi, tuni chan gei khat chang gavil men lou kahi. U Holngam thi kichai lou la va Thinkhoyam ahung thi kit le. A u chao na hung kijot di lhon le. Vangse kisa mama ni. Kei hi khat vin jong kasei jin. Abang in ipi tai va khoma tu tai ti vin atin. Anu hi, apenna nu hi. Village a tua nahet thei diu ilah va lha jin. U Hemjang nu le Thinkhoyam nu te tao tong kam kiti la, ahe lou. Thinkhoyam akinai ni, Thinkhoyam nu hi. Kani nu ahi. Kani nu ahin pu le pa ten, isilpi sungkon ati ho chu, tulai ron ngan ahi na, ya hi. Khat vei chu athina kahung lha le. Covid vei hi jong kahe, ahivanga chu, mi koi tabang khun kikilep nom le chu, ei Covid vei a jin ni lang phat dang, lang le chi tao, hung tange kiti thei. Ahivang chu ngailutna jal a chu, sakeng kha le kihi jal chu, acha kan kihol a, aram o, athi jong chu Covid case a tong kahe na sasa kahung e. Ahin, hichea chu kakipu ro hai, ipi tam kei jong chu. Kachapa gari tola kan kipu, kanung lhun lhun chomkhat chu kavei in, kapa cha thum in, hapta ni val hiu kakijam mo hi. Ahivanga chu, ahivang kilo ram. Thi le thi hin len. Ngailutna ni sot ta chun he jong hepi kiti tabanga chu. I tute chunga ja chu en jong. Ngailutna jal a chu. I tutu kitun ti chen chen kichang ma hi. Ta mi von a thi ta le ta chu. Hita chu hung kikel sun. Ngailut jal a hung kilhai, hung kitum jeng hi. Ahin Pathen jal in keiho jong ka lamdoh uvin tunin thansemna hin na hung kit ding ahi ati uvin ahile. Hung e hung kati ngam poi, koi tabang khat le khat ja chu gim den ding kicha ding hung ngam lou ding ahi. Ahivanga chu ngailutna jal a chu, i tute chungchang iti ipi kitoh le ahi va kilo dem. Niseh a lhan kisem ding ahipoi, niseh a thi kivui ding ahipoi ta hi. Ei chu hing kihin phat na kimu nalai a. Achuti le, mi nikhat, lhan sem ni, thi ni a chu kilha lou va le. Nidang le la amahon phat nei tapouvin ta hi. Hung kigel kho a, hung kihung hin hi. Hijeh chun, sei ding jong chu tampi kanei pon khat uvin sei ding jouse kisei chai tan. Tuna ahile, tute hon, napa na ngailutna vetsahna, song nadoh ho kavetna kahile, kipa mama nahi. Ama jong alungmit lhan ve hen lang le, chapa neilou, ji neilou um ding ahi. Nanu ahin, naho chang naven, nakithokhom uvin, hitabang. Lhan hi, haosa jeng jong koi jouse ta lhan kisem lou ahi. Ahivang nahon loupi tah le, vet hoi tan, napa lhan na nasem uvin ahile. Naho jong, ipi ham, vang le ham jong nanei ding u ahi. Napa hoi tah, lul tah navui, lul tah mel lom tah navui uva. Khonung chan geiya mu thei a alhan sung naphu ho hi. Khonung chan geiya koima nasei mang lou ding ahitai. Naho bol bang banga hi naho chunga jong nachate vel ahin bol kit ding ahi. Thilpha kibol hi akepeng ahi. Thilse kibol jong akepeng ahi. Hijeh chun khen hoi kitho doh ho, nun hoi kitho doh ho, thilpha kibol doh ho hi. Khonung jong le chate tute hon aban ban ahin jom a. Hiche hi aban teng le. Tuni sanga hoi jong naho chunga hi chate tute hon ahin bol kit mei thei hi nalai hi nahi. Hijeh hin na thilpha bol, na natoh ho kavet, kalung alhei mama nale. Kipana jal a chu chomkhat. Pute phatna napeh khel khel u le kahung dingdoh hin, sei khem le kingai dem ho ti chan chu kasei nom in kakipah e. Tun abanin houlimna, houbung le bahkai ho, mo phat napeu te. La toh ichoh hal le pha hin ahivangin, boina khat anei u hintin. La kikah la chun la hung tapon. Hijongle, kihethem u hitin, tua hi houbung phat din. Houbung le bahkai kitin. Women Department, chule le Youth, Men, Mission ti ho, bahkai ho hin. Abol thei sun u chu, athi nia chun abol u hitan, tunia hi, o le kihing nom jing uvam, nom uva ahile chun nom u hintin, abahkai langa hi um behseh lou ding dan tabangin kamun. Hijeh chun, houbung phatna hi, ama hijongle kihetou tin, um talou a hijongle kei phat hi houbung phat chaina hung hi ding ahitan ahi. Phat masapen in tuni khu, nikho pha eimusoh i Pau Pathen ithangvah uvin ahi. Anina tunia, ja dinga kilom, kin thempu, Pakai lhachapu ahin. Chukit le Pathen lhachana katohkhompi, hou lamkai ho, hilanga arrangement hi amun in atoh lou jeh in, jabolna, natouna diu lom tia copy thei jong aum chom pon, chukit le nungah gollhang hon jong, hilai a hung tou vo tia namel hetlou jeh u chun abang bang Pakai lhachana katohkhompi, mun chom chom a hou lhachana tong ho, kamu sau sau uvin, hijeh chun, kijana a, hilai mun a chom bei touna diu phat um theilou jeh chun, kihethem u te tia ngaidam kahin thum ahin, nangho jouse chunga kipa thu kahin phongin, chule u le nao hung kalsong ho jouse chunga jong, houbung thalhengin, Bilei houbung, Bilei Baptist Church thalhengin, nachung cheh uva kipa thu kahin phongin ahi. Tuni hi, akin hi gonga chu insung mite hijongle, houbung program tobang, Bilei te program tobang ahin, veleu chun kamitmo nau jong tamtah um ding ahin, kalhahsam nau jong tamtah um ding ahin, hiti ho jouse chu kihethem to diuva kahin phondoh ahi. Pu Thenjam hi ahinkho lhingsetna thi ahi, ti hi houbung in Pathen thua kona imudoh u chu ahin, ahinkho chuna a Pathen koma appeal nasatah a ibol u chu ibol thei sun u ana hitan. Hinkho neipa, hinkho chunga thunei chu Pakai Pathen ahin. Aneipa koma chu sum le pai tha le junga pang ho chu pang ahitan, adang se chu adia lhachalang ho, Pathen na lhachalang ho chun ipan thei chana kipang chu taona ana hin. Taona in Pathen koma hinkho ana kichu in, aseiboi jeng uva jong chu Pakai nanga dingin ahimo umpon. Lazarus jeng jong lhankhuh a nathodoh jou ahi. Hijeh chun ahinkho hi doctor hon seiboi jongle nalung ahile nadamsah thei ti kitao a appeal kibol ahi, tulai pao kile. Ahivangin Pakai Pathen in athilgon chu lamchom joh eina musah tauvin, mihem lunggel a ding chun itaona ho chu Pathen in ana san talou tobanga kilang ahi. Ahivangin taona Pathen in asan lou kiti hi aumpon ahi. Pathen in eingailu nauve, ahivanga ken kachapa kangailun, kachapan, kachapa kangailut vang chun asei jouse kanoppeh pon ahi. Hitobang khat a chu itaona jouse chu okay atia einoppeh peh jeng u ahipon ahi. Ama lemgot, ama thilgon hi aphalampi joh, hiche joh hi tia, athilgon um jeh ahin, hiche athilgon chu guilhunga aman tun vang phatante atia, ama phattep dungjuiya hitobang thina chu ana lhung ahi. Mihem dinga khatvei thi a tengle thodoh a, thutanna kimaitopi ding chu Bible a asei banga gotsa ahi mihem a dinga. Hebrew bung 9 chang 27 in asei banga chu thina jouse, thina hi mi jouse a dinga bat ahi. Thina iti teng uva ahile thina hi, a meaning chu ipi ham tile separation, kikhen tina ahin. Atahsa le lhagao kikhen ahin. Thi nina hi chi thum aumin ahi. Tahsa le lhagao kikhen chu leiset tahsa thina ahin. Anina chu lhagao thina ti tengle Pathen neilouva um ho khu lhagao thina ahin. Hiche chu abana chu tonsot thina ti tengle Pathen neilouva akum soh sohna, tonsotna, Pathen toh kivop talouva, Pathen lhagao neilou ho sese chu tonsot thina hung chu pha ahi. Pu Thenjam hin tahsa thina ato vang hin, leiset adam pen in lhagao le tonsot hinna pa vang hi, hiche a tonsot le lhagao thina atona lou ding hin dinmun ana kisemdoh manin ahi. Hiche hi houbung in testify ibol nom u chu ipi ham tile, ama hi leiset tahsa thina vang atoi ahin, lhagao thina le tonsot thina vang hi ato lou ding ahitai. Ajeh chu aman leiset tahsa adam sungin lhagao thina le tonsot thina atona lou dingin dinmun hi akisemdoh manin ahi. Hiche hi ochat um pentah chu ahi tunia. Leigou thil tamtah lamdoh a, phailei paringa lamdoh a, in building asa a, acha nao da, acha atu khanga dinga nei le gou tamtah kholdoh chu, mi palolhing khat tia asei thei chu kahi nante. Ahivangin leigou thil tamtah lamdoh ho, ahilou ahile thil dang danga lolhin nei ho chu, lolhinna khat jong chu hinante, ahivangin apipen a atonsotna ding pa kingaito a, alhagao dinmun ding kisemtoh a, hoitah a leiset adam sunga, leiset kholjin hinkho chomcha nei sunga, hiti ho ijakai kisuhtup mipa chu, mi palolhing mongmong ahin. Houbung in tunia iphondoh nom u chu, ama hi mi palolhing mongmong ahin, chukit le alhagao hinkho ding le atonsot hinkho ding kigelkhoh hijeh in miching ahi, tia hi iphondoh nom u ahi. Pathen in avet vetna tuna boi taponte ati phatna ahinkho alah ahi. Inchen lama jong aboi ding aumpon, avesui ding, acha anao atu adimset in aboi tapon. Houbung lama jong chu lungthom ho um lheh jengin ahi. Ahivangin ama um hih jongle houbung chu alampipi um intin, ama khelin lamkai pha, ama sanga hoijo le phajo chingjo kisep nante tia Pathen in phante tia ama phatsah dungjuiya eilai ten khom u hijeh chun tuni hin ilungmon diu ahi ti hi thukhum khatna kasei nom ahi. Ilungmon diu ahi. Leiset ahin nalaiyin ilungnau a chimsetna vang umlou ding ahi. Tuni jong chu hitin kibol le hile, athi ni jong chu hiti jep le, khuti jep le, ama jong chu hiti chun hin sei hen lang, ama jong chu hiti chun kabol hen lang, hiche pettah chu hiti chun kibol le tia mihem in ingaichat ho lungna chimset kiti umlou ahi. Leiset na. Hijeh chun ijou a Solun in asei banga chu lungna chimsetna vang chu umlou ding ahi. Hijongle ilungmon diu ahi. Tun Pakai Pathen koma um ahitan. I program u chun aum talou akitin. Um talou. Aum talou ahipoi. Aum ahi. Aum ahi. Hiche pao cheng hi eipao a aman ding dan. Achesa, ahiloule lhakeh sa jat jat manga umin. Let iti pau khu aumlou, akimoh ti jeng hin. Hicheng hi dih jep louvin kagel in. Tahsan chate dinga aum talou iti adih poi, aum ahi. Pa Thenjam aum e, Pu Tenso aum e, Pi Ngaija aum e, hoiya um ham, Pa koma um uve tuhin. Nagamu ham tilou chun, kagamu poi ahivanga, tahsan na mit a kamu ahi. Tahsan chaten chu ihet u ahi. Hijeh chun amangthah ahipon, aum ahi. Ti ahi, hijeh chun ilungmon diu ahi. Ijou tengle, tonsot a kimuto kit lou dingin kigel khau hite, ikimuto kit diu ahi. Hiche toh kasei, hiche kasei toh kilhon chun, ama mel a igeldoh jing nadiuvin houbung in jong ipi kipe le phatam ti kagel uvin, ipu ipan ju pem o, va pem o ti ham. Thil dang dang sangin bel kipe hen lang hile hiche hi amel a amu jing thei diuvin tin kahin gelkhom uvin staff in. Hiche hi treasurer pan hin choi in lang. Insung miten assistant pastor na ana tohna achaina ahitan. Ama kum lhun a kipaman asan ding ho jong chu, tukum chu hithei hen lang ama chu, ama min chu kipu kum lhung hen lang kum lhun teng le staff hina san ding allowance chu kipe le tin kalunga ana um in, ahivangin council chun akhel lhengdoh ute tin akilhengdoh tan. Hijongle ama mel a assistant pastor eina pohpeh nau kipana jal ahin, hiche hi insunga minun eisanpeh diuva kahung tao ahi. Akijih hi ahile, houbung in assistant pastor eina pohpeh nau kipana jal le melhet jingna dinga kipe ahi ti chu kisun ahi. Hichan chu houbung te phat hin tin, ihamta kahin chopkhup jenga departmental langa seinom nom uva ahile nakhut hin tung uvin lang, chuti lou ahile houbung phat chan chu hiding ahitan ahi. Dang um talou le, tun houlimna, Pu Ngamkho Khuljang nupa te ti hi, ama phat napeu te. Adingdoh cha sunsun in, houlim thei a kium jeh a hi kipa um e ti hi masapen ding dan ahi. Hichun Pathen in damna eipeh jeh uvin, hitobang phat hoitah imu jeh uvin, Pathen thangvah in um hen lang. Sei ding behseh jong chu kahe tapon, kagang hinkho thusim jong sei dinga kilom ho isei tauvin. Akikah lah a adammo sunga agimpi David in jong phabep khat asei tan. Chule, minu pakhat hina, i custom uva alou theilou, idalhah theilou. Program a kahung chon kha a kahung dindoh ahin. Tuni hi aloupi nikho ti ding ahi mai in. Athi nikho chun lungna chim tah in kilhahna, kivuina, ahilouleh houlimna ana um thei tapon. Tunia hi ikani u jong achaina hi ding ahitai. Akap ho jong koima pon. Kah toh houlim hi kop kop jing ding tobang khat dinmun chu ichan u ahin. Hoi hijongle, eiho insung sea lhung ahilou jeh chun, akap nom ho jong ikilhem uvin, mipi mai ven, Pathen mai ven, adingdoh cha sun chu alhilung lou, koima chu akium pon. Themcha khat kasei nom chu, phat jong sot lah tapong kating, chaga kiti, kiche che jongle. Kei hi adang chu hai tale, kei hi chaga dehset dan in kana um in. Neocha cha kaphah lai u hin kapan eina dalha uvin. Eidalhah nung hin kapa umlou lam thei phalou beh a eihin seiletsah u chu chulai a kagangpa hin ahin ahi. Hijeh hin mihing hina chun hinso teitei ding ti hi kalunga ana um in. Kapohnat na jouse akhong geiya kapan vangin Pathen thutep chu akipel thei pon. Pa koma che tan. Mihing in dei kichang lou ahi ti hi kahet khat jong ahi. Abana kasei nom chu kapa hi pasal chang khat ahin, ken sopi tamtah kanei pon. Kapa penpi hi numei ni ahin, kanilen nu jong avangse kit tan, tun chulai a kani le kagang chunga hi akoi akoi hung kikingam tou pehna bana chun kikingam son son ahi. Tuhin kani nu jong tahsa a sei dingin avangse kit tan. Achate sangin ka it jon kiti le kasei khel lou maithei ahin. Asunga peng achate sang hin kei hin ipi ham ima jouse a hin ka it jon. Ahin tua hi pasal ni anei ahin, numei ho kisim da tale. David ahin, chule Nehemiah ahin. Napan chapa nahin hon a, in tum sung cheh nahi hon tan. I kivaihom nau le, i kivaipoh dan u hi mi nupa tucha banga kivaipoh te hi pouvin. Insung khat tabanga hung kivaihom to pe ahiuvin. Kati lona chu, kei hi Khongsai chapa kahin. Ahivangin class KG 2, class 1 kasim kum Christian school kakai lai chun, kagang le kani hin ini chop u hin. Admission kibolna chun Touthang in kani kijih in, Touthang in hiti chun phat sotpi kani um in. Touthang kahi louna kahin kihetdoh hi class 6 kasim a model school kahung kichon lutna kipat na hi. Ipi ham Khongsai kahi chu kahin kihet bep in. Kaneo a pat hi Touthang chapa dan a hi kani um ahi. Hichan gei a hi insung ipi ham kimat dan chu kahin sei thu ahi. Hichan gei a hi nupa tucha hina hilou a, ipi ham sungkhat peng mong mong dan a hi, lekha ang ni sim bom uva. I um umna uva ini um bom uva. Chulai a ken tun kapu kati ding ahi. Koudou pau, ama vaihomna noiya hin. Ipi ham kaneo lai u hin kho phep khat chu kani mang uvin. Ama khut noiya hin kani um uvin. Tuchan gei hin he pu kati thei pon, he u kati nalai in. Hiti hin, hinkho hi ani kimang bom in. Hijeh hin, kagang ahung um tapon, agom lam lam in seilou hen. Kagang hi, ipi ham kakhohetna kipat in, anopsahna ding behseh, ipi ham hapa kipana ding dinmun hi achang kha behseh lou ding hin kangaito in. Lhansong sem ding thu hin sei phat u hin, um talou hijongle, thi nung hijongle, alumsong beh hi. Building neocha khat noiya um henlang hile, kilungmong ding ham ti hi, ipi ham kalungthim a hin, aging, aging, aging jeng in. Tin khua ahilou ahile, ipi ham khat gabol a, mi bol bang bang a gabol mai mai ding chu. Ipi ham kakinna kathohna hilou vang chun kani nom thei pon. Hijeh chun, David ahin, kapu ahin, laiya kin neite ahin, koma chun kangaito chu kana seiyin, kangaito banga thil nahin chelhahpeh jeh uvin jong. Tuna kin neite, katute le kapute kigom ho chunga jong kipa thu kahin sei nahi. Achaina lampanga chun, thi ni man ni hijongle, phat dang dang kiti henlang hile, seina man phat kimu dam kimu lou dam chu kahepon, isei bang uva chu, Nemin le David in ihet ding khat u chu, mihing hi konna pen na nei cheh ihiuvin, koimacha hi thingkho hom, songkho hom a kivodoh kium pon, khat jong hitia chu, khat jong hitia chu kium soh kei ahin. Kimi thei henlang, kimi mo ta jongle, kei sopi hom tho kahin, sopi ngailu kahin. Ajeh chu sopi jong pasal penpi, kapa penpi pasal um pon, numei ni um nalaiyin. Ani tah hon a hi genthei ahi hon tan. Ipi ham alhimol ma hon neocha khat aso ding jong hi kanom pon. Ahithei le, adam sung hunin, Nemin nahin, chule David nahin, katute nin. Na ngailut sao aumsa hi thil ahin, chena dol a chun, chonna dol a chun, kalungthim nop theina ding dan khat na chu tunia katute ni kavailhahna nom chu thil dang aumpoi. Nanu akipa chana, napu kiang kakipa ahi. Nanu anui chana kiang kanui ding ahi. Nanu nalhaset sah ni ni hon le, napu kei jong na insung kachot lut lou ding, kalhase ding ahi ti hi kasei nom ahi. Thil dang tamtah sei ding um nan tin, khankho thudol a. Hijongle hiche chu ngailutna thu a kasei. Hichun, na pasal in, katupa Solun jong, nabol nabol in, hiche bol u hi, ni 15 sunga hi kichai ahin. Hichun napa nangailun, nanu nangailun, nangailutna ho jouse hi tunin mipi angsunga tundoh thei, landoh thei in um tan. Langkhat na chu igel a hile, hitobang program nagon, hitobang kin nanei hi, napa nangailutna keu hilouva, kho najepna jong ahin, haosa najana jong ahin. Hijeh hin hiche in mun hi, ahiloule lou mun hi, nadam sunga ipi ham thil chom chom a, khosunga lunglenna ithei ijat um jongle nadalhah talou dinga, hiche sakhi ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Kon khat in anu pa, anu song, apa song, leitol a bal leu leu vin atung in. Alunglhai mo teng la in kiphina kichou jin ahi. Hiti ho, lungthim ipi na chunga hung lhung jong le, na pa lupna, na nu lupna mun hi, nangni dinga na leiset hinkho man hun achaina geiya dinga hi na gel hun ding ti hi ka tute ni koma ka seinom ahin, na kisonlalna hun ding jong aumpon, na pan nei le gou akhopna dalhah peh uvin, mipa dang banga athi le kichai a, achan a kilamthu ding behseh um talou ahi jeh chun, na nu hi iti le kipah da ham, iti le pha da ham ti hi, gal khat na chai a, gal khat na sat ding tah a chu na pu keiman themkhat, tunia hi na pa long chunga houlim dan a ka kigel a ka hin sei ahin, na ngaima hon ka seidoh kha hengle, nei ngaithem mai hon in lang ngailut sum a, insung kivaihom dan le kivaipoh dan u le, khonung a i che khom ding dan ho hi hin bottan hun hi beh in ti hi tunia, along chung chu la houlimna thei hi talou in, tuna hi na pa long chunga houlim dan kisa ka sei ahi, seikhel um kingaidam u te, chan cha tan te. Nupate phat chu kichai tai. Tuhin program a an jao lou kan het lut ni amin. Chua hi, tua hi le, Nulun Lamkhonei aloi ho, 1998 batch boarding ama phat hin tin. Hichu kichai le, Pu Haojang ama phat hin tin. Hichu kichai le, program a um, Pu Tongkhou, insung bepa phat hin tin. Nulun Lamkhonei ho phat na peu te. Amasapen in, tunia, hilai muna dingtheina, dingthei dinga dam le phat ho eipeu Pathen thangvah in um in, hilai hi ka pute insung mi, ka pute ho dinga lhaset ni ahilou le thomhao ni tah hijongle, keiho henei dinga hi, keiho hi class 10, 1998 batch ho kahiuvin. Ka loinu, ka pa, ka pu vin eidalhahna chung uva, keihon jong lhasam lheh jongleng, lungmon thei dinga kahung kalson nau kahin phon masat ahin, thu tamtah jong kasei thei pouvin, chule phat sot tah jong kala nom pouvin, kiphat lam mama jengin, phat jong hung sot lheh tan. Hiti chun thu tamtah seilou chun, keihon, hiche insunga minu, chule kaloinu Henei in apa mel a ana mu dingin, thilpeh neocha cha jongle khat khat kahin nei nom uvin, hiche chu thupi pen a kagel u ahin. Kathilpeh u hi neocha hijongle, kapi ahin, kaloinu Henei ahin, amani mitlhi thehna kaneo toh kilhona kapu mel a ana kichin jing hon dinga kahin peh u ahin. Kaloi ho chun thilpeh chu hin choi uvin lang. Chule, kapi le Henei jong chu hung dingdoh hon intin, hiche thilpeh neocha hi hung sanpi diuvin kahin tem e. Hung ding o. San pa. Kapu mel a nang kichin ding ni he. Hiche Henei jong hi aloipa umlou vang chun, kana kiheto man hih uvin. Hiche toh hin akop akai a ama, amitlhi thehna kahin nei u ahi. Molmo tah hi keiho Model English Higher Secondary School, class 10, 1998 batch ho hi, loi tamtah kanei uvin, 100 kaval uvin ahin, mun khat ahin kabon uvin kaumkhom hih uvin. Hitichun, aumkhom cheng, akinai cheng cheng hi, program kanei phat le loi le gol, insunga program um, thi le manna um, chuteng le, jat chom chom kimanchahna um teng le hin, khamkham a hi kahung kisuhkhom jiuva, ngailut vetsahna le kingailutna jal a chu kahung kalson jiu ahin. Hichun mipite hon, program sao hitin neina hethem in lang. Kei a dinga vang hi hile akop akai ti thei ahi. Ajeh chu hilai insung hi kei dinga kapute mong mong ahin. Kanu hi Gelmol te ahin. Gelmol le Bilei chu thakhat tabanga kagel ahin. Amona hi kei dinga chu kapute ahin na. Hiche chun kei dingin jong kalolhinna khat ahi jengin tin kagelin ahi. Ajeh chu kapu lhansong honna jong kahung jaovin, tengle kapi jong kalungmon thei, mitlhi kathih thei ti chu kei dingin jong vangpha kakisa mama jengin, kaum peh tah a, hitabang kin ho jong kigon thei jin. Keiho phat chu hichan chu hintin, kabolkhel ho um a le kingaidam utin, Pathen in ibolkhah nauva, iboncha chung uva malsomna eipe tauhen. Kakipah e. Lamnei loi ho kona phat, thilpeh phat chu chan chu hintin, tun Pu Haojang ma phat hintin, hiche kijai chai le khat hung kit in, Pu Tansu, tute hon phat kamang nom ve tin, amaho phat nei kit ding ahi. Phat chu sot isah jeng tah diu tahsan aumin. Lamkhonei nun, amatah in tuni program ding hin hung ding ahi, ati le, kagel khoh jeh a chu kahung ahin. Kuljang haosapu chapa Haoneo in asei le, nupate phat jong chu ahin, agom koma nganse thei jong chu ahi thouvin. Hijongle kahung jeh a chu, cheng khat cheng ni beh kisei le katia kahung dindoh thu ahi. Kamin hi Haokhojang Khongsai ahin, achomlam in CH Ajang Khongsai katin, Changsan Ajang Khongsai kati. All India Radio a kum 10 lang thusoh simin kana pangin, alui jep jep ho chun nahet diu ahin. Kum 30 le kum 6 lam hi seitale kilomin. Phat homtho aum tah jeh chun ipi ham proper address iti diu ham. Aban abana kipa thu gasei ho chu dalha jeng inting. Alou thei louvin, phat mantam tah eipeh uva, damna mantam eipeh uva Pathen kathangvah in ahi. Tuni hin kagel jin, Shillong Saint Edmund's College, North Eastern Hill University a kaum lai chun, Reverend Doctor Vanlalngaka, nana ja kha diu ahin. Billy Graham nungjui ahin, sappao themtah, Pathen thua jong tuitah mi ahi. Evangelical Union katiuvin, EU kikhopna, Nepali Church a kanei jiuvin, asei kasuhmil lou khat chu, thi ni tengle, Reverend ham, Pastor ham, Evangelist ham, Pathen a kipe tahtah ho houlim mana chu mihem hi lungmong ahipon, ati chu. Lungmonna hi hoiya kon ham itile, athinu, athipa hinkho mandan le athi dan in apoh hi, atina ahi. Hijeh chun thi dinga pen chu ipen a le thi dinga jong kigot ding ahi. Prepare how to die properly, ti chu. Ja um, ngailut um, it um, sa um tah a thi dingin kigongin, atina ahi. Tuni hin, ikoma lhansong idohpeh pau le alui cheng tehse ho iga geldoh nau hi, tamtah seilouva, it um tah mi, sa um tah mi, ngailut um tah mi, jabol dinga kilom ahi, ti jeh a kibol ahin, hiche seh seh jong hin thu tamtah ilungsung uva sei ding katahsan in ahi. Chun mihem hinkho kiti hi perspective ni a vet thei ahin, two faces of the same coin, ati sapten. Sum hi langkhat seh seh lim umlou, nunglang jong amalang jong um chu. Hiche mai ni chun value anei, thil chohna kimang thei, lou chohna, gam chohna, gari chohna, von chohna, ijakai kimang thei. Hitobang chun mihem hinkho jong hi side ni um ahi. Side langkhat hi social perspective ahin, side langkhat hi religious perspective, hou lang toh, langkhat langa nitin hinkho iman u social life teni hi chekhom ahi. Langkhat hi kidalha a, langkhat seh seh kimang a kiche thei lou ahi. Pathen thu a hatah a lunglut vanga tahsa hing nalai kihi jeh chun, an ne lou tui don thei lou va hing thei kihi lou jeh chun, neh le chah jong hol ngai, sil le chen jong nei ngai, cholam khorsa jong sum le pai jong nei ngai, langkhat langa jong Pathen thu a kimanchah ding chu ani ahi, khatvei a dinga, ani ni a manchah kul pen tah ahi. Social perspective a vet ding chun masanga ihinkho hi Stone Age laiya chu koiman bu jong amin a ana neh lou, bu min kiti ipi ham jong ana het lou. Sa jong akihon min lam ahet lou u, asel a ana neh u. Pon jong ana um lou, songko a gih u. Hung khangtou, hung khangtou va society hin sem uva. Ilah uva chu mi upa, mi naopa hin het kit uva. Mi upa min a chu kho isem uva, bilei jong hitabang khat chu hichu lou. Hiche chonna inei pau hi dalha a Pathen a kahitan tia Pathen thu a kimohpeh jeng kiti jong chu fail ahi. Hia chu tahsa hing nalai ihi jeh uva hi. Leiset a chonna khanna ho, custom culture, u le nao kijatu, pi le pu kisahtu, kijontu, kiti ho jong hi loupi tah ahina ding dol banga hi. Hinkho iman lou uva ahile, ichennau khojol jong Pathen in phattheiboh pontin, i insung u jong Pathen in phattheiboh lou ding. Hiche lampi a chu kitup keicha khosunga ichen dol uva hi, ihaosa i upa seimang pachong, houbung lamkai ho jana inei teng ule, langkhat langa jong chu Pathen in phattheiboh diu, ilamlhah u dih ding, Pathen mapuina ichan diu, lolhinna ichan diu ahi ti chu khatna kasei nom ahi. Anina a chun, tute ho, ajouvin nanu uvin jong aseijin, haoneo talai kakihou hon le, iti tam hepa, anungsang lang ho, ahin hol, ahin hol jengin, hijeh a chu phone kahin bol loi loi e tin. Mihem hi ilung akham teng le, kingaina ding kihol ahi. Gancha ho jeng jong hi akidel uva ahile, ahatmo teng le ahuh thei ding adel kit ahi. Achu mi ho chun kikicha kit na kijam kit ahi. Tabang chun lunggel chu kham a, ahin lunggel gel le kadalhah, kanungsang lang ho jong hin ipi ham khat eibolpeh theiu hen lang, eihoulimpi theiu hen lang hile, kidam thei ding ham, ti apao akhohsah jal a chu ahin phone ahin. Bol ding jong aumpon, ihetsoh kei ju ahin. A Covid na damlou, hiche speciality atiu muna chu lut jong kilut theilou. Ilut got jongle nomlou u. Amaho ikihoupi jong chu amu jong dohlou. Puma kitum jeng ahin. Kalungdon man chun doctor ho chu hin kou suh uvin lang, kalut theilou ding ahile katin. Ahung suh un. Detail tah a kakihou. Lamkhonei koma hi kasei. Phone a sei ding kanom pon, anu jeh a umpi kit jeh chun kahung ding ahi katin kagachen. Oxygen mi ahailel teng le achama kipe a, aman akihop lut pau ko bai ahin. Ventilator kiti teng le ama in kihop lut jou talou. Machine a kona force a kiheng. Hiche la chu 94% tabang hi ventilator a kona kipe. 4-5% tabang chu aman achama ahai thei. Chuchu ahile, a ventilator hi kilahdoh le bei jeng ding ahi. Dih am, doctor kati le adih na ahi. Ahung ki admit na pat a improvement neocha um am, aumpoi. Imacha aumpoi. Um mala in akhe suhsuh e. Achuti le, sum le pai itna thu jong ahipon. Adamlou ding hena sasa hi koma hi, athi kah a kaum uva, sum tamtah kaliu sang uva, kakipohdoh jou hi phalou ding ham, kati. Tichu nangho gel ahitai. Kakipoh diu hi nati uva ahile, apetpet na arrangement kabol uva nakipoh thei u ahi. Chan chu ahi phat na chu kachesuh kit na, anu toh kakimuto ding jong kalunglel khat. Akit na chu Lhungjang ho jong hi narcotic hon amat u. A case u sangtah um BOC a eingau. Achu anu hi kimupi louva kache paipai le anu chu lhase mai thei ta. ahin. Ahilou le Covid chu akichat na hi hung vil ngam lou ham jong ti mai thei. Tunia hi mipi lah a clarification, suhthengna kanei nom chu, hahsatna bulpu Henhla thua police a custody a um a ho jong kadel. Ahijeh chu nang kom hung pha talouva kasei ding jouse chu Lamkhonei koma kasei phat na chu Neinei chun ana seitan. Kapu hi aboijin hung nom lou ahipoi, apha e pet a kakikhen uve. Chu chate ho dinga kasei nom e kati pen chu, nanu dinga hi tehse ho kiseisah le ahun tung lhu hi chu. Akingaina pen tah chu napa hi. Ama kal a asun umlou ahi. Minu mipa tamjo in nute hon kingaina pen a anei chu mipa ahi. Hijeh chun koi, pita Reverend Doctor Khaizakham thusei kangaina khat a, numei camp kabol uva ahile numei nupi khat ahungin, Pastor pu, kei vang kajipa in jong kagel pon, kapa a jong kanei ahi, ahung ti nalai e ti chu. Konkhat dinga hi, minute ho dinga hi, mipa kiti hi apa ahilouleh aji a, agolpa jong anei ahin, important tah ahin, hiche akingaina pen khuntung chu lhu ahi, nanu hi lungleng vai ding ahi. Chu nasuhmil lou diu ahi. Chuteng le, khantou jeh a chu village a jong school nei uvin atiuvin, or adang a jong um inte. School kiti ho hi government in apeh. Hikoma chu oja ding jong amahon ahin sol. Headmaster jong amahon ahin sol. Amavang hiche Lamkhonei te insung, Solun te insunga dinga institution, school tabanga kipe, minu mipa le chate hinpe ahi, government ahipon Pathen ahi chu. Pathen in hiche institution, hiche school a dinga chu headmaster a koi chu Pu Thenkhojam hi hi ahi. Government school a thi ho chu headmaster thi teng le replacement, transfer posting kibol thei. Nang u insunga vang hi transfer koiman ahin bol thei lou ding. Kei hi napa u kahi tai ta, na ngailu tah khat hunga napa dinmun a ding thei ahipon ahi. Hijeh chun pa umlou teng le pa umlou hi ichan a loupi ham ti igeldohna chung uva igeldoh be diuva kasei. Napa um talou jeh chun assistant headmaster chu koi hi ding hitam iti le nanu chu hi ding. Koi chapang hijongle oja thu ngailou alolhing ngaipoi. Eiho paocham tuh in jong nu thu pa thu ngailou ana lou apeh ngaipoi akiti banga chu. Napa umlou nungsanga hi, hiche institution Pathen atundoh institution family a hi assistant headmaster a nanu pang ahi jeh in, alhahsamna tamtah hung um ding, akalsonna, an hon, atuikhai, ipi pi gamtin hung lhasam ding ahitan. Nakithopi hat lou uva ahile, nangho keu nalhahsam lou diu, nanu jong lhasam cheh cheh a hinkho kimachai thei ahi. Ti ho hi nageldoh diu kadei in ahi. Ihinkho hi thil thah thah, sapten paocham tuh in, "There is always first experience in life," ati chu. Hinkho a hi tunia experience kanei hi akichai tai kiti thei lou ahi. Eiho sanga tahtah tehse ho upa ho in jong thil thah thah atoh toh jeng u ahi. Akichai ti umlou ahi. Hijeh chun thil thah tamtah ima uva hi um nalai ding ahin, hiti ho jouse jong chu, ajouva kasei bang chun social life a jong, religious life a jong, chuteng le family institution a jong dettah a pang dingin tute ho jong katemin ahi. Kakipah e, chan chu gasei teng atang kate. Isei ma bangin, Pu Tansu atuten phat kamang nom e atin. Amaho chai chai le khat hung kit in, Pu Jangkhai Mate ama kon jong houlim nomna khat hung in. Tun Pu Tansu tute ho phat nei peh ute. Sat langa pat a hung kalsong nu le pa, pi le pu te ho, nei hethem uvin lang. Tunia um talou, ka pu Tansu, ka pi Ngaijalam, ka pa, amaho geldoh jingna dingin, atuten bia kapeh nom uvin. Ka nu hung doh intin, chi hung lah peh hon. Memorial thilpeh kichai tan tun, Pu Jangkhai Mate, ama houlim ding kahin kouvin, ama kichai chai le, insung bepa, nei dei te. Kei dinga kani ngaitah nu hi, kani momo nu hi, ateh nung avoi nu hi jongle, Pu Ngamjathang Phaikho. Tua neo lam le na Ngamlun nu khun apangin na. Kani khova kaji nei. Ahile, keiho Mate sunga, keiho Khai sunga, Pu Houlim sunga, kani teu khat. Silmei U Jangthang toh kichengin. Silmei haosapu toh. Ahile, tamtah um nante kahet sunsun khat le ni kasei thu hi o. Ahile, hela kachanu vang ji nei kit in. Pu Silmei inkon mama tin kahe. Aning kah vang chu kahe poi. Ahile Pu Touthang te kajon lou ham ti kakol kit le, kei hin. Ahe um tin, tilai a samu suan, tun khing a kho tha abol uvin. Pa Jampao te, Pa Thangse te, apen nanu. Kapinu khu, Pi Thim lam khu, Mulen te chanu ahi kit in na. Ahinla kasim le, kei het hin. Pu Touthang te ni jonsa, keihon kajonsa, no ni tam jon jep jiuvin no, tu chalang kakoi ta kit in na. Na tam jep jiuvin kati e. Hiche chu ama houlim nom a kasei hin tin. Dingdoh lou ding jong chu ahithei nan hijongle. Ahung kikelson ta jeh chun khatvei thi nin jong hung kihung talou jeh hin nommo kasa in. Tute koma, chate tin kate. Langkhat a hepoi ti ding chu Jamchinlen te ucha hung kipen ding nalai in. Lulu no chun hepa he u jong iti thei nalai ve langkhat a sei ding in. Hichun themkhat changkhat chan ni kasei nom ti thu ahin. Hiche Thinjam kagolpa hi, ajo a history a nan sei nau chun, 1976, 75, 76 la Bethany Christian School a kanam khom boarding a na. Ahile ama hi mipha ana hi in, keiho hin upa tah hung kingainan kana nei. Bethany a kana kikou nau chu eimi ho sese chu keiho batch chu ti kakikou vam tile. Sopi tah kikou loi kamin a kakikou lou jel uve. Ahile ama hi mipa tah kakikou pi uve hin. Kachate ni a kichen jou chan gei a mipa kakikou nalai hon hin. Ginchat lou ven kachanu ahin dong uvin agom gom in sei leng. Chate ni hung kingai in ahin dong uvin ahile. Kana kigel chun. Thinjam koma che le. Ken nei le neilou thupi kasah lou ve ding ding a sei a chun na. Inchen lou thupi kasah e. Hichun ama hin, amo a pan le. Kaloipa hin, achanu tabang gel nan titi kakinepna ahi. Hichun kei jong kathupha pon. Pathen in akidei ho chu kichensah ding, akidei lou ho kichensah ding ahipoi. Ipi, hilai tama, tohna khat la khat isa uvin. Pao pu la ti um na, akingai ho chu sukhen uvin ati het tama na. Akingai ho chu kichensah ding. Golui lai ba akingai lou ho sutu ding ahipoi na. Akingai ho chu kichensah ding. Phatecha lampi ding, seipi ding, ahin pha ding. Hichu bol ding ti hi, kana nop jal chun, hiti chun kana kiphatsah in hung cheng. Kasei bangin, kana kinepna bangin, tuni chan gei hi Lulun nu ahin, apa ahin, amounu hon acha tabang agel in, chujongle Lulun dinga asopi, anui hon jong, kiti le. Angailu uvin, a ucha uvin, akingailu uvin ahile. Kahinkho anom chom lheh jeng in keiho jong. Hichu ichate, ichanute kingneina ho agenthei a le, eijong kigenthei in, alhisu jongle lhisu in na. Mi cha, mi nao ahi tah vang, phung dang achang a, achan tah vangin, akani le akikapin in mun a, alhisu jong, alhisu nalai nu apa dingin na, hitabang ahi min. Tuni chan gei vang hin, Pathen lungset in, ichin sunga hin, keiho langa, anungsanga dingin kalhaset nau, kalunghimo nau aumpoi. Hitabang nomtah in hinkho man lai tah a, kaloipan adalhah e, kapohna hin na. Henge Pathen in mi a phat tem nante. Ahivang mihem eiho kigel chun, kidei lou e lheng lheng a sei a chu. Khangdong cha ahi nalai, keiho hi kum 61, kum 62 ti ho vel a hing nalai kahi. Hiche hinkho kimang nalai, akit mama. Chuhin, ipi jongle, tunin kouna o kajah u chun, anu uvin ahin sei, Hoineu ten tabang program hung tauve ti kajah uva chu. U le nao jeh le ve, anite ho ahin, apate ho, ana koi koi kahung kiti uva kahung ahin. Ipi jongle achaina kabol masangin, thilpeh ding jong kanei pouve keiho. Nakipana ding jong kapeh thei pouve. Hijongle, kangailutna jal uva kalim kamel kahung lah uve hin. Na phattheina channa diu, na inchenna diu, na lungmonna diu chu Pathen koma kataonau jong hin, Pathen jong napeuvinte ti kakinepnau ahin e. Hijongle, ipi jongle, kahung kon dan u hi, Lulun te insung ngailutna jal a hung kon hi, keiho lang ho chu hin sei kati o. Ami mi a vang kahin sei lou re. Kei a gasei ding chun, Hoineu dinga apa neopen, peinau pa, alhumpen pa, amani nupa hungin, yo pha la pun din pha sa te. Khat khat la pha sa ne o. Thangmo chung ding no tai le. Hoinu le Thangmo no ti. Ama hi Hoineu da apa neopen. Alaipa hi area natong ahin, amaho khu government service hin na hong thei poi. Corona free a nam din tuin strict tah in office a kai nong doh thei tapon, ama pun ale. Amani hin, chule, adang ho chu pun in sei tang kate. Kei a dingin, ka mou nupa, ka mou ani na nupa tiu te. Pu Paohen, ama jong hi, Pathen lhacha ahin, ama jong ngailutna jal hung tel chu, ama chu hung dingdoh pi aphan te, Paohen chu kei kan. He hen pu. He ama hi. Kei ka chapa ani na nu, ani na pa, loinu pa he. Chule adang dang ho, ani te ho ahin, ka penpi ka nao te ho, numei ho, achi te ho chu hung uvin. Chule ka nu lam te kiti le, Hoineu dinga anu neo le apa neo ahi tan. Khen khu khat na chu. Ka nu lam te ni, Valta bi, Molhoiphai haosapi le haosapu jong hung anin. Nani jong chung ding no te Thangboi. Amani hi Molhoiphai. Hou khu Thangkit gen ahin. Loinu khu ahile, kei loinu anaonu. Hin mi pa ha. Keiho insunga, ka pa um tapon, ka pa te jong ajo a isei bang chun, keiho mi tam kan hi pouvin. Ka pa teni bou na hin, ka pa um tapon. Ka pa neo, ka pa sei le ka nu neo ahung hanin, amani jong chung dingdoh na phan te. Amani hin chule, i khat ho. Ka nu neo lang khon amen, akhat avah nin ama khu, thu sei lou khat avah ji hin. Ka nao te ho, tu te ho, ti tau te kei insunga dingin, Lamka langa kona hung Jangsei te ho ahin, Chong lou rang pat vela ho, hung nam va le, hung dingdoh tari vo. Ka hung nai ti chu, na naonu, na chanu, chong le insung mi ho na ga het tiu chu ka dei a kan sei he. Hung lha lol vin a sat ja um lou ta vin tin, jong ti dan tin na, kipa me. Hin tin. Ka vailhahna nom, chang khat chang ni sei ka tin, hai tang ka tin. Ajon jong, Pathen le chapan jong giltah in, i thi hin sung vai kichin ding u. Thugil tah Pathen thua kon eitilkhou tauvin, chujongle lamkai kipu changin jong isei tauvin, ken hiche vala kasei thei ding jong um chom pon. Chujongle Lulu nahin, Mimi nahin, chujongle jite ni, chate ni nahon in. Nangni le nanu koma chang khat chang ni kasei nom chu. Nadammo chu kaja nauvin, nau hi nadammo le isukin dotdot uvinte. Tumasang khat chun Hoineo hi phulou velin internal bleeding anei. Miscarriage ahi na. Athi ding dinmun in amin hichu kaja uvin. Kahin kouvin phailang kadal uvin, ahivang kakimuto thei pon. Covid jeh in na. Ahile abana nu le pa hung thu hung ging kit in. Kaphut alheh uvin ahivang kiche thei pon. Hichun kei jong kagel gel le hahsa kisa lheh. Hichun kachapa koma hung pon tuni aloinu hungin. Thithem kamounu hungin atahpen nu. Chapa a nang beh nani le nagang nagavil le tin phai chun agavil in, agave in, ute ho, ane ho toh hung kimuto in. Athi ni jong chun, line bus jong ache pon, keiho lang deh deh khun het diu khat chu, keiho Yaingangpokpi area hi. Ka Meitei ho khu midang Meitei toh kilou pon. Huia nu jong le ban um na, keiho lang khu. Thingnoi mi kiti jong le kikhup chik jeng u ahi. Akilei doh le, mi men ding, mi that ding akichu leu jin, hiti hun a strict lheh jeng in ahile. Ahung doh thei pouvin athi ni jong chun. Alhabou beh nang beh nache lou khoh tai tin kachapa chu kahin sol kit in ahung vil in. Agang thi ni chun ama hung in ahile houlimna chu um thei pon. Amin a lim le na kalah ta kahin sol chu ahi mai in. Chuchun khosung mi hon abol ding alom, insung mi hon abol ding alom ti chu thi ni man ni le custom ma pe ding lom chu abol tauvin. Abol jong um tauvin. Chu chu hin. Ahile anu ahung doh kana ngai in, anu ahung doh ni hin. Heni nu jong hung doh lou jin, kanga na hung doh jou hin. Keini kahung kigong lhon in, naote ho kahin kipui uvin. Chin sunga kahung vil uva. Tu hi jong le ni, neocha kisem uva. Pathen anga maicham kasem lhon chu kabol thei pi lhon hi beh me he. Hiche gel chu kabol thei lhon jong um pon. Hichu hin, chule tun kasei nom. Lulun nahin, Mimin nahin. Ajon, oi, Pu Jang in asei tan. Kasei ding diu sei hi, najah sa hon e. Kakhum kha kagu ne na, kasuhdet kagu ne. Kakiti le, item khat kei chu alen toh kakilui chu chu ahi deh poi, kavel sei nom chu. Minu, Le mipa thi kiti hi, ken jong kana sei gin, ken jong kati chunga katahsa experience kanei. Mi nu athi sang mipa thi le apha joi kati. Insunga ding na, chate ding apha jo nahi. Mi nu chingtah, acha sem jongle acha kapon ahi. Mipa vang chu, aji athi le achate acha kaji atam jo ahi. Pasal in na, ateh nunga, akhomu lou nunga numei ho nalai chu akhoh na kha hi. Numei chu tilou chu. Kaji khat bou a Pathen in eipeh ta pang vana athi chana pang jou chu numei kiti hi. Ahivangin aja, men, houlimna ja hung hin. Tua hi nanu hi hung lhase bei di chu. Number one hung lhase bei teitei di chu o. Tilai chu, ahin, tiha, ana neh nom mo, ana neh da jongle. Kho khat kho ni ngol jongle nase lou pi chu napa hin lai chu. Tua hi ana du mo jeng a, ana ngol a le hung lhase di chu o. Hiche numei lung le dolna kiti khat um chu, chu asilang la pou tin na. Lungneona khat nanei Pathen thilpeh. Hia hi thil jouse hi nanu lhasetna ngan bia an kihel diu. Hiche chu velou hilou, lung hung lunghang bei kit de. Nanu hi na. Lhaset kivelou hi lung hung lunghang bei de. Hiche hi nangni mopohna. Adeh dah Lulun le Hoineo na mopohna hi ni. Abana Mimin te, Mimin le. Ipi ta loi nu chu na. Sineo. No u chali. Nanu hi, mana ho mopohna hi de. Ipu ipan kon tung khu du ta seira ta ngen a ja ta ve na. Ahin. Hichun anu apa phatecha ngailu a asei ngai. Koimacha amilou kahepon e. Koimacha avangse kahepoi kit. Pathen thusei khat asei in, nanu chu angol men in nathu ngai hih nakiti poi ti chu. Napa chu nagol aphah lou men nathu ngai hih nakiti poi. Pakai a nanu napa thu noi nati, nanu napa ngailu nati, ti chu na. Hia chu inu mimo henlang, samo henlang, seimo henlang, seithei jongle. Inu ipa kiti ipen nanu hi, Meitei ho ilei Pathen e tin na. Ama hi, nalhaset sah lou ding hi, ken jong tunin chate ho katep nom uvin. Hijongle, seithei hijongle, kangailut a kasei hin tin, chate hon. Kichin uvin lang, chule, neinu um jong. Neini ngin jong, asei chu hi. Ilhaset pet ta a, ilunglen pet ta a, min thu jat sei jongle. Ina kol a lut lou e ta, alut jongle umdan lou e. Hiche hin ko hun na men e, ahivangin la, nakingaida ding chu, ampoi, ampoi kiti pon e. Aja, local pastor pun asei banga, Thenjam ampoi natiu e ti chu, adih lou e ti bangin nangin. Kingaina ding kanei poi ti chu sei hih kati, nalung a jong keh hih kati. Nakingaina ding Pathen ahi. Nachate a nakingai nalhase ding, Pathen nakingai kati nom e. Chule chate ho jong napa um lungdon, nalung agim uva insunga hahsatna nato teng ule. Henge u le nao doh ding chu angai ahi nai. Ahivang athupi pen a nakingaina diu Pathen ahi. Ti hi kaseipeh nom in. Kachanu Hoineo jong hilai insunga da mi u nu nahin. Insunga kavailhah ni chun thudang kavailhah pon kahe. Natehpi a nakingai lou ding ahi, natehpu a nakingai lou ding ahi. Naji chunga nakingai lou. Ai, nakingai ho chu, ipi ham natin nalhaset ding ahi na. Pathen a nakingai re kati bang chun. Tun jong insung mi ho jouse alen neo. Pathen a kingai utin, Pathen a pan taona pumin pang ute. Chujongle, tuna hung kikhop u le nao hon jong, hou lamkai ho ahin, naheng nakom hon jong, Pathen koma, maicham a, hung kigeldoh jing nauvinte, ti toh hin, kasei nom a, kahung in, kasei so jep tan. Nei ngaidam uvin lang, ngailutna jal a kasei chan chu hin tin, seikhel seivam le kingaidam ute. Jangkhai mate, ama kon jong houlimna, ngaitah chu ngai tauvin. Tua hi, Pu Tongkhou insung bepa hi ding hin. Hiche va hin, mistri teni thilpeh anei nom chang hin, hiche phat sunga chun kop talou chun kipah inte. ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ, ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯖꯥꯇꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ, ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯄꯨ ꯇꯟꯁꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯕꯣꯛ ꯉꯥꯏꯖꯂꯝ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯊꯦꯟꯖꯥꯝ, ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯤꯕꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕ, ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯈꯤꯡꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯁꯨ, ꯈꯨꯔꯥ ꯊꯦꯟꯖꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯍꯩ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯣꯈꯨꯂꯨꯟꯁꯤꯅ ꯃꯄꯨꯒ ꯑꯕꯣꯛꯀ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯉꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯡ ꯌꯨꯡꯕꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯏꯄꯨ ꯂꯩꯔꯤ, ꯑꯕꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤ, ꯕꯥꯕꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯌꯨꯡꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯃꯨꯛ value ꯂꯩꯕ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯤꯗ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯥꯒꯤ ꯖꯣꯒꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯎꯄꯣꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯍꯥꯎꯄꯣꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯛꯇꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯅꯅꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯡꯉꯤꯅꯣ ꯈꯣꯠꯂꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯂꯣꯟ ꯐꯥꯎꯅꯗꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯊꯧꯔꯝ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯔꯃ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯀꯔꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯏꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯎꯔꯁꯨ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯣꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯂꯨꯛꯆꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯁꯤꯂꯤꯁꯦ ꯑꯆꯧꯕꯅꯦ, ꯑꯣꯛꯅꯦ, ꯉꯥꯅꯦ꯫ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯎꯌꯨꯝꯄꯣꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯟꯖꯩ, ꯃꯣꯏ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯈꯣꯠꯀꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯋꯥꯔꯒꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ Iti ka thim na mo? Ha? Ka thim na ai? Khut na be deu chu. Tuni hi nahon na sei vai la, a kap loi amal, kei vang tuna joi ka sap ni. Tuni joi sap ni khu chu. Ipi jeh ham? Vannoi leiset a mi tamtah in angailut api apu, anu apa, atu acha, geldoh jingna songphut theilouva insunga ban nei cha cha lhasam lhasam a hinkho mang tampi tah um e. Ahin hiche insung, Pa Thinkhouzam insung kati nom pon, kapu Tensoh insung ahin. Vangsetna, hoisetna tampi chu ana chi nante. Cha pasal sagi anei in, li ana mol lem in, het louvin. Thum ahing lai chang thum seh seh um lah ahin. Lunggel a chun sot tah hing le ti adei e. Ahin nang program chu nang kisem ahin, nasempa Pathen ti tah nageldoh pouve kati. Tua kahoulim hi ken address kabol lou ta chu. Minister pa hin ahung kikhom, ajeh chu nasei jou kei phat chu kagom hita chu na. VRC se phat a pamai kati chu minute 5 tha de. Hia tunia hi Pa Tongkam insung in tunia Pu Tensoh le Pi Ngaijalam le anaopa asohkhina pa Thinkhouzam Touthang aumlou pa lhansong tundohna anaonu le achapa toh hung kihou, achate toh kihou toh ahin bol hi. Ibola ilhaset diu. Ibola kinelna inei diu ham kati kei vang. Na, ijeh chu joi sap diu kati. Ahin, ken tuna kasei nom hi, Tensoh hi koi ham nahet lou diu ahi mi tamtah. Ngaijalam hi koi ham ti nahet lou diu ahi. Keiho hi Selmei te kahi uve. Pu Tengam chilhah kahi uve. Kapu Tengam hin pasal thum anei e. Hiche lai lah hin Bilei te keiho hi Lotong kakiti uve. Lotong te kahi, Lotong alhum pen kahi uve. Pu Lotong chilhah hin pasal gup anei in, pasal gup ho lah a chu Pu Tensoh hi ali channa pa ahi ti hi kaseidoh nom e. Hiche tunia Pu Lotong chilhah pasal ali channa pa Pu Tensoh cha alhum pen hi Thinkhouzam ahi. Achuti ahile, tuna ibol u hi Pa Thinkhouzam lhansong seh seh doh ahipon. Pi Ngaijalam le Pu Tensoh jao ahi. Ahoulim jouse kangai le, chutiang in namin phah ahi, kalungdong e. Eipao nahet lou tam kati. Ajeh chu program chu veleu hen ipi kiti ham tile, aum talou Pu Thinkhouzam Touthang le Pu Tensoh Pi Ngaija kiti chu na. Themmo kachan nahipoi. Ken kasei nom chu hoilai ham ti ahile, Pu Tensoh hi Pathen hemi ahi. Bilei hilai hung kisun ahi. Bilei vangkho sunga dinga hi Christian masapen ahi. Christian masapen ahi. A upa Ngamjotong nung ajuijin, a upa toh Gelbung asah in, hilai khun. Tun Gelbung gam hi abeh abeh na kijoh mong kit tan, amang tai. Aleiset kijoh chu apha nalai e langkhat a. Manipur government, India government tua hi Touji kiti akhai te. Gam min pi ding, kho min pi ding pa akhai te. Ahile, isei u Gelbung property pa hi, a u chan a kilungtoh ta, an lam som Gelbung property pa hi tunia hi, song itunpi pau, ipu Tansu lamna property achaina. A property alamna achaina pa hi, suhmin, suhlang ni mun umlou ahitai. Ajeh chu ipil, chaham, eiho kon ipi doh tauve. Adam laiya atahpen ijonpa tongkam in asei tan. Kanu kapa gou kaneh neh hi, kaneh chai ding ahitan, chomkhat le pu kasui ding ahitai. Ahi asei. Hia chu Pu Tanso, Pi Ngaija, amani nupa, a u te, ajana, a koi a u, a u Ngamjotong le a u Tinlhing. Kilungtoh tah a sem u gam le go Touji gei gei a che ahitai. Hia chu amani chu mangkhante tia tuna lumsong kidoh ahi. Khatna kasei nom chu. Achuti le phatai. Pu Tanso hi mi lunglen, upa jathem, Pathen he, hi ahi. Tunin kaphat, tunin lhangphong tah kasap nom e. Tuna hilai a lum ahi. Tuna hilai a lum ahi. Asong ko sim leu chun. Milmo lhakeh tasa chun le jo. Kei sut hi chu chu. Kasut nom ji pem. Hilai ja hin alum e, milmo kachun le jo kati nom. Alumna leiset hi vangpha ahi. Ijeh inem kapi kapu ka it jeh a chu. Alumna gam leiset ani hi jong le gam leiset alo pha jouse gam vangpha takin tunai joi kasap nom e. Hiche chu kapi le kapu lhangsung chungchang a kasei. Kei subject ikipi toh kitoh lou ta kasei, nei ngaithem uvin lang. Kipa thuseina ti. Thu lah lah thusei dan um pen kipa thuseina. Ipi jeh inem mi jouse chim nung sanga kipa thuseina. Kipana thu jouse min seidoh ta, iva sei teitei ngai kit chu. Hia chu keima addition kakipe. Na, hiche chu khatna hinte kasei nomna chu. Nina chu, ipi hi kit nam tile tuni hin Pa Thenkhoyam hi. He, Thenkhoyam phat dan iti. Kei vang khatcha kalah lou. Ipi a kalah lou ham. Adam laiya athilbol phatna. Ini phung bu u le, hiche chu kalah ding. Aman le jat talou. Thidoh ta, ipi phachom e. Kap ni lhum kei tong phachom lou ti chu. Ahina phachom chu ipi ham, mi palou lang ahina. Hiche va kisundoh sese khu. Tu le cha ngailu ahi. Insung khosung, vengsung, lhangsung kho angailu mi ahi. Chule, mi lunglen ahi. Lang nei si nei neilou mihem ahi. Hiche khu chu athupi pen na. Achuti ahile, ingailut tauva ahile, kasopi ko le nao. Adehset na hiche insunga. Kapu Tanso insung ting kati. Kichom sei na hipoi. Kapu Tanso insunga. Akeng neidoh sa ho, numei ho vang chu sei nai pong katin. Pasal ho hi. Ama thilpha bol jal a hi. Ipu Lotong chilhah a, ipu Tanso le ipiu Ngaija. Lungput banga iput uva ahile, ipu Lotong chu hung thah thupi kit doh ding ti kaseidoh nom kit nai. Pathen phatthei boh kit min tin. Achuti ahile tuna lhansong idoh pau hi ipi ham tile. Tuna lhansong hi on duty a itun u ham. Lungin avil tenten ja itun u ham. Ahilou ahile, athi ding pa hin. Pa Thenkhoyam in athi kona akamchang ji meimei ji itun u ham. Question thum kabol nom in sung te. Ha? Question thum kabol nom. Pa Thenjam asei a itun u ham. Ka duty heta itun u ham. Ahilou ahile kanu lhasin te ta itun u ham. Hiche chu e. Hiche chu hilou ding e. Insung min ikilungto uva, ingailut jiuva, itun u ahi tuna hi. I kingailut uva, i kilungto uva, i tunnau pa hi, kena i neilou diu. Kibouna i neilou diu. Athumna a chu, vel suhset dinga i bol lou diu. Ajeh chu minister khat in phatthei aboh a, akhut a ama lhandoh ahitan. Asei a chun, athu le la ho, phatthei kaboh soh kei ahitan, engset khansetna hita bol um le, achang ding dol chang ahi, ati chu minister pa chun na. Hichu chu chang ding. Achuti ahile, tunia ken kasei nom chu, Sokholun hi kabe jong ahin, kanao jong ahin, themjil lama sei le ka school chapang jong hi ahi. Hia chu, ama toh kivop chu ajinu ahin, ajinu hi ipi ham tile, ajinu nung hi aman ajui ding ahipon, ajinun ama nung ajui ding ahi. Crisis hung kipan ta chu. Ipi a chu kasei ham. Kanu neo hi alang umlou ta chu. Hijeh chun injosa toh asei ho chun asei a chu, nasuh la set le. Hiti ding kha, hi ahi, kei jong kapa umlou ta chu. Ucha hi honin, kapa man ken jen jong kajen man lou. Kapa ana sei chu, Tongkho, nasiki jong nasuhlut sah ponge. Hospital jun lama kathi te, pasal hi chu asei lung chu na, kakipah. Hilai anaopa vang hi dangka lakh 3 val chi chu. Akijen u sei tapong kate, pu Ayang jong sei tan, khat khat jong sei soh kei tan sei tapong kate. Achuti ahile tuna igel diu chu ipi ham. Kanao Solun te nupa in, tunia hi, ngailut tah hepa le hepu lhan, hepi lhan, upa te ti chu, household te, pacha toh kiphatsahna na kihoto na tunnau pa hi, lunglut tah le, ngailut tah na tunnau, proof ding pa chu, na insung vaihop pa chu hung kihei ding ahi. Koima themmo na chan thei lou ding. Anina kasei nom kit khat chu, hiche jal a hi, masang lai Israel te chun song atun ding uva ahile insung kicham louva, atun ngai lou. Kumpi khat, function khat aum til, jail tang sese alhadoh chu. Tunia i song tunnau pa hi, i insung uva pasal thum peng ho, tuchan geiya hing nalai. Adamdoh se ji le cha nei pasal thum ho hi kilungtoh toh um hinam ti big question ahi. Aban sei be ta tang kate. Hichu chu hi. Hia chu ngailut um tah, kineppi um tah le kakisonpi toh village authority. Achunga haosapu, ka upa u. Kadammo kavei seuvin, athi ho jong hospital a nomtah a kipohdoh theilou khang ahin, hijongle, naopa in, Helun in cha adop ma, boina hahsatna imacha umlou hela, in a direct a nei kilhutsah uva, khosung mi kitup keicha a, protocol juiya, lhanmol a nei koidohpi thei jiuvin nachung uva kipa thu kasei e. Keiho chung seh seh a lhung ding ahipon, nangho chunga hung lhung ding ahin, hitia lunglen tah nei bol uva, houson vai napoh u hi. Navaipoh ahoi e ti tunin japi anga kasei lhang nom e. Hiche toh kilhon chun, tua hi kin hi kisai dei ta. Kei kahoulim ni last toh ham na. Ha? Last ta chu na. Last iti, last ai tang kahoulim nei. Kipa thu sei ahi. Chuchu insunga sei dinga lom kasei doh. Chuchu hin tin, kipa thu achom beh a kasei ding hi. Kang le kinga, sah le lhanga, gamla tahtah hung jong i um u ahin. Ja dinga kilom tah, social leader, church leader, CSO leader, khosung leader, bazar leader, bazar bong jong tampi tah um diu tun. Kakipah uve. Mi hijat hi tunin kikhom inte ti hi katahsan lou e. Nang kikhom uve kakipah. Nang kikhom nau hi, na on jeh u ahipon, nei ngailut jal u ahi. Nangho in nei ngailut nau kalethoh na diu chu kanei jou pouvin. Sah jou hoi jong hilou ding ahin, hiche jeh chun. Nei ngailut nau chu vetsahna ding keihon jong kalethoh nom kit un. Angailou kikhom cheng, Koimacha kipen louhel enkol nei sopi diu hi taona hi kinei. Tunin bong thum kathat uvin, vohcha khat kathat uvin, nga mon kanei. Neh le chah avat poi. Avat le bong tha ding tamtah kanei uve tun jong, katha jou kei diu. Na. Hiche ho jouse hung doh na jou kei thei a, tunia an nehna ding program kaphondoh na thei pai koi jeh ham tile, haosa hon pha eisahpeh uva, ju hon pha eisahpeh uva, hall arrangement eibolpeh uva, go ju daikai noi umlouva, alhei thei thei lhei a, achom thei thei chom a, neo lheh e tiu iti diu ahi. Hijongle akham kham a sim beng jong kiti te dan a chu kium ahi. Amun tutu a arrangement kibol a, natouna thei u bol doh, youth day, khanglai te. Chule youth club ho hi, amaho chunga kipa thu sei jou lou kaphong kit un. Hiche kichai kit jeng jongle hall jouse ama isuhthengpeh kit diu chu sei hijongle abol thotho diu. Athao ama angailut jeh a abol diu hijeh in jong kipa thu kasei masat kit e. Hiche toh kilhon chun tunia hi insung mi ho ahin, tucha chengcha ti taute na eipao. Hilam chengcha ji lam ka pakam. Tucha ti le chengcha kiti na chu na. Tucha chengcha hon bu le me ana hon uvin, asat le na, genthei ana tho uvin, hichun tucha ho chunga kipa thu kisei kit e. Adang ho kasei ding ho sese chu insung min nasei jou kei, kei jong neikhenpi lou piu chu me. Ta themcha cha nasei hei sese chu kan kime kame ta chu na. Hiche chu. Mihem kihi e. Mihem kihi jeh a chu ithi lung lung, ithi masang sea kin kinei. Mihem hing gei go kin neilou chu panna bei angol ho. Diam kasei. Dam gei go kin nei theilou mi ding chu angol hi. Hia kin inei thei uva, ahung lolhinsah a chu nangho jouse le khosunga kivaipohna dol a haosa ho. Hia kamin pho sese chu hi. Nangho chung jouse kipa thu kasei in. Sei sot lang, umdan hi mi na pulpul na lung ahang cheh cheh mai thei hin. Ken thu kasei le koima na ja nom ji lou, eva ahi hi kasei ji. Hiche chu hi in, mihem hina chu seikhel jong um ding hin, kha seikhah jong um ding. Seikhel vang chu aum poi vang kati, kei sei ji in na. Hiti chun chai phot ning katin. First phase a dingin. Last a dingin, but not the least. Hoi nung sijaraba Oja Mistri. Kheba. Kethoi. Oja Kethoi. Thaksida amutang lengthokpinaba ningsingjari. Kaida lungthok tru suya kaisu kaida. Iche di. Lak tro. Iche. O iche. Leiradi mathokbiro kadom leilo khangde. O iche. Nungsijaraba iche. Amuktang somda, daisida, amuktang lengsingbinaba ningsingjari. Leite, phare. Kainone, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ stage ꯃꯇꯥꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ stage ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ, stage ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? APKT tai che. Stage di lo ta chu. E pu APKT hi tai. Sa pa wa che. Monument hi lo pi chu na. Ha? A monolith. Kan hai, ichi sa pau kithip ya kihai gang gang ve to. Masi monolith haitare. Monolith si yam nungaina. Nungsana si jeidabi, nongna si chotdabi, sabirise akhoi Oja Kethoi Mistri ni, mana ni. Aduna imungdagi haraobagi tarap haitare. Na akhoi, noi, karimatsu oiramdabasu yai, akhoi phi pibasidi, akhoi Yamthongsu akhoi phi pidina. Oja Keba ingadourine. Ana Yamthongdagi chaorabuneba. Ana mangonda haraoba phongdokpa oina. Mayamgi mamangda haraojai haibagi. Iche amasung Oja Kethoigi maphamda shawl haitareko. Phise katchege haina toujabane. Silpita. Chi ipi kiti hamo, Mangbom hamo. Thangnang, eikhoi lonna Thangnang Puncil koubune. Tamo, eikhoi lon khara tamo. Thangnang koubuneko. Aduga, Thank you. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯣꯖꯥ꯫ ꯏꯆꯦꯗꯨ꯫ ꯏꯆꯦꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯅꯗꯤ ꯁꯦꯠꯇ꯭ꯔꯤ, ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯏꯕ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯥꯏꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗ ꯃꯁꯥ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ 5 years꯫ ꯈꯝꯇꯥꯡ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ꯫ ꯈꯝꯇꯥꯡꯁꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤꯗꯃꯛꯇ present ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗ ꯁꯦꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯏꯕꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ꯫ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏꯁꯨ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤꯇꯪ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯌꯥꯅꯤ, ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯄꯤꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ, ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯇꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯇꯥꯇꯣꯝꯕ, ꯇꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯥꯅ ꯁꯔꯒꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯗ ꯄꯨꯁꯤꯠꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯖꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯒ ꯑꯩ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯒꯦ꯫ Thank you all of. Okay, okay. Thank you, thank you. Achainan sei tan kate na. Pon silpi yo pha le chi thu in sei chin de kati. Lhan kitunna pa hi a material chu in nei te nyo pu do hi. Mistri sar se se hi Kuljang haosapu, keiho dinga chu katupa u ahi. Ahin hiche insung dang apupa u ahi kit tina. Aman apohdoh. Labour charge jouse hi chun ama chunga chom ben kipa thu kahin phong kit in ahi. Hiche toh kilhon chun tuni hin ipupa u Letjang Thombol haosapu hin kei hi lamang kahung lou ta chu ho. Natute na ngailu, kei lama hung hi be be tang. Athi nia hung a net akipoh ra chi ta, sakeng hung khai chu. Tunia hi mi pupa na akikou va hile. Sung soh kit na chu. Pathen thangvah uve nei. Acha len tah khat ahin choi in, ipupa u. Insung va sung soh kit nei. Custom tu ahin, tute ngailu ahi ti phatchena ahi. Hijong chu kasei doh nom kit in, kasei la avel a kasei talou ding a kasei ahi, tua hi. Hiche kichai chai la bu ineh diu ahi. Bu ineh ding uva hin, bukong hi 400 val, 400 val um ahi. Olmo lou ding, mi 400 in khat vei ineh thei u ahi na. Hiche na dinga chun, ngailut um tah chate, naote, tute, ute, pate, nute, pate ho, nabonchauvin belei khomin ho. Kati nei. Hilai a hi touchah khe diu ahi. Koima cha chedoh lou diu, kilhadoh phat chauva touchah khe diu, bu ineh lou lai diu ahi. Hiche chu temna sangpen number 1 ahi. Anina a chu, ane ding ho chu, agam kon ahung doh sese, ahithei le phai lang ahin, Yaingangpokpi lang ahin, hoilang lang ham. Asai vang chu akihe chen jou jai tapon na. Hiche ho sese chun khat vei ineh diu ahi. Hiche ho sese chun kisei teng le sopi Vakon phai, Moljol, hiche ho jong chun, belei te masang jeh ma, tua ho na jao lou lai diu. Ti hi lungset tah a katao nom in. Thasei kit kate. Belei te sese i touchah khe diu, Moljol te touchah khe diu, Vakon phai te tou. Achan lou va le bong khat tha, i tha nga diu ti nei chu. Valset bu chu kadei nei bu chu. Adang sese chun, i poh le bu ineh khom soh kei diu ahi. Ti toh kasei doh nom in. Chule Meitei pao sei kit e. ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ program ꯃꯊꯪꯁꯤ ꯆꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟ, ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯖꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯠꯊꯣꯛꯆꯕꯁꯤ ꯇꯧꯖꯕꯗ, ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ side ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯆꯥꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯉꯥ ꯆꯥꯔꯣ, ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯆꯥꯔꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ Yu thah ding hou poi, sao khang. Ya tuna koi tabang lungset tah a katao ni chu order ahi chi. Tuna budom medom khat cham thei lou ding. Number 2, jukham vailing lunga hunga bu neh amai le kei kom sol kei toh kakitoh ding. Number 3, bu neh phat akikha kha le mess close. Kaji kacha, kanu kapa kho le chin bu neh nai pon nai na ni kihonpi bu nadop lou ding. Angai nai poi. Hiche chu tongkho keima ni lungset lou pa order ahin ahi kasei ijui diu e. Tuna sei dinga kilom kasei kha lou um intin, nama u kasei kha jong um intin, hijongle kasei chu kasei ahitai. Kipa um e tin katin, phat chai tang kate, kakipah e. Sei dinga kilom cheng cheng. Sei chai tauvin. Phat na chai lam ji tan. Tuni khoa, U Thinjam le anu le apa mel het jingna song kitunna chunga, program a houlim ho, isei isa ho, ikhel na um a le Pathen in eingaidam uvin tin. Ibol kha ho, eiho jouse ding Pan phatthei eiboh peh tahen o. Tuhin phatchaina Reverend Jamlal hin tin, chuan an nehna le hiche maicham lhandohna toh hin kom in tin, chu phat kichaina hitante. Kakipat uva nalhachapu taona nasana, boina beihel a program hi chai thei a kamtah jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. O Pakai, hitalhon chun phat chesa in kana nikho nalhung henlang, hiche nunga hin Pakai, kakilhamon theina diu, kakilhep lungmong theina diu ti lunggel chun, Pakai, tuni kin hi kabol lou hijongle, hiche jong hi kana nikho khat ahi kit in. Ahin tu khonung teng le vang, hiche jal a vang hi kap kap talouva monna kiti hi aum theina dingin, mihem keiho kipe thei le kahi pouvin, nanga kona lhamonsahna, lungmonsahna Lhagao Theng chun, hiche insung mite jouse hi nangman hin umpi jing dingin tunin nakoma kahung tauvin ahi. Hiche na dinga maicham ahin koi u talhonin, Pathen, nangman adei angai u hin bukip ma, hitia chu amaicham u jong hi gimnamtui a hin sang dingin nakhut thenga kahin lhangin ahi. Chule tua hi sopi khosung mi hihen lang sah le lhanga hijongle, tuni ngailutna jal a hung kalsong ho jouse gelkhohna jal a insung miten neh ding ijakai ahin gon ho hi kabonchauva kahin jonkhom uva, keima in lam cheh hin jon ding kahi tah jeh uvin, kaneh diu hi nangman kabonchauva damtheina neisohpeh diuvin nakhut thenga kahin lhangin ahi. Kakile u teng jongle, anai hihen lang agamlha hijongle, damtah in kalhun cheh theina diuva, tahsa le lhagaova eilhonpi pau jong hung kit dingin, hijeh a chun kabonchauva thalhengin, ka Pakai u Jesu Christa minin kahung tauvin ahi. Amen. Hung ding teni hi Pu Ngamkhou Khongsai le Pi Nemkholam Khongsai ahin. Amani hin tu chunga hi pan nasatah a alah lhon a, agangpa adammo nikho a pat a jong, agari hon jong itlou, chuteng le sum le pai jong itlou khoma hi hung pang jing ahi lhon in, chuteng le achaina kheh in hiche lhansong bol ding ahung kiti tan. Ahivangin hiche lhansong bol ding chungchang a hin sum le pai hahsa ahi kihin. Hijongle mipi le pu hina dol in, amanin jong hiche lhansong bolna dinga charge jouse, asemna charge jouse keiman, keinin kapu hon ding ahi, ati lhon a, hichan gei a hung pang lhon ahin. Hitabanga atu acha ngailu thei ding mipi inei jal uvin kipa aumin, amani jong Pathen phattheiboh intin, agam akho Pathen phattheiboh jing jeng tahen ti chu chomcha kahin seidoh hinte. Chua hung ding teni hi Pu Haosei Touthang le Nu Lamkhoi Touthang amani hi ahin. Chuteng le tu chunga hi tute lah a amani hi ahapan pen ahin. Kapa neo athi ni a pat a hi in le lou jong don man lhon lou khoma hi amani jong pan nasatah a alah lhon ahin, kakipah tah ngei jengin. Chuteng le hiche lhan semna ding chungchang a jong hin anikho tha itlou hela, hitia chu pontho tah hung pang jing jing lhon ahin, ani lhon ahin, kipa thu kisen le kisei chim jou lou ding ahin, jongle hiche hi ve jouse hin, katu teni, nao teni apan lhon hi he jing jing nauvinte tia kahin phondoh ahi e, kipa aume. Damsel lhon in lang. Kahin tunpi uve van chui.